Witam Was, Rostomili. Dziś wam coś wyrządzę o cebuli, bo wiecie, leki z apteki są coraz droższe, antybiotyki nie są moc fajne na strzewa, tuż co miasto nich używać? Podziwiajcie się za okno do ogródki, a na miedzę. Styknie wykopać albo utargać jakąś zielinę, jakżeście są niemocni, a potem tą zielinę albo zalać wodą, albo ją kapkę posuszyć. Tuż dziś będzie o cebuli. Jak mocie radzi to moi dżistani, to pyty dejcie mi palec do wyrchu. To się nazywa like, a subskrybujcie mój kanał. Dzięki piękne. Cebula. Rostomili, najlepsza cebula jest tako, co się ją styrko do ziemi we 4. miesiącu, a targo się ją na jesień, baj w 10. miesiącu. Tak mi aspoň prawiła moja starka. Najlepszy se ją zasadzić do pognojonej grządki, bo pruszek nie ma moc dobry. Sami wiecie, że to jest sama chemia. Jak się ją już wytargo na jesień, to ją wsujcie do kosza, co by miała luft, a wydzierży do wiosny. Możecie sobie ją i powiesić do miecha. Ten miech musi być w lufcie, co by nie był kańścikaj. No musi ta cebula obeschnąć. Kupa się wyrządza o oczyszczaniu organizmu. Są jakieś flostry, co się lepi na szłapy, a stare ciotki, a starzy ludzie, dycki prawili, chcesz być zdrowy, to se wroś cebulę do fusekli. Rostomili, jako się to robi? Trzeba ukroć 2 flostry cebulę, każdy wyrazić do fusekli, no najpierw trzeba te fusekle oblyc, a ty flostry se dać na fusekle. Tam kaj dowocie ty flostry, co za nich dowocie czasem kupa grejcarów, to se dejcie po 2 flostry cebulę na fusekle. A ta cebula przez noc wyciągnie wszystkie szpatne wieca z organizmu, a wy, Rostomili, się będziecie lepszy czuć rano. A jak komu szłapy smerdziały, to już nie będą smierdzić, bo ta cebula też bez mala te wszystkie szpatne zapachy wyciąga. Cebula to jest jarzyna przeciw kuckaniu, przeciw krzypotom. Trzeba ją pokrążać, zasuć ją cukrem, a dać do ciepłego. No cukier bez mala też nie ma zdrowy, no ale wiecie, jako się to mówi, cel uświęca środki, to znaczy ten cukier szpatny, niby szkodliwy, on jak się połączy z tą cebulą, to on dowodzi syrop, a ten syrop jest dobry przeciw krzypotom, przeciw kuckaniu. Trzeba to dać kęsi do ciepłego, kiedyś się to dodawało na kachlok, teraz to możecie dać baj na kaloryfer, a rano będziecie mieć gotowy syrop na kuckanie. Jak domo rymę, a nie poradzi dychać, to cebula zaś się przydo. Pokrążajcie ją nożem, dejcie na plaski talerz, niechajcie sobie kole legiera, a rano jak staniecie, będzie się wam lepszy dychać. Bo cebula bez mala zbiera z luftu wszystkie te szpatne wieca, co w tym lufcie są. No, te wirusy, bakterie się do nich bez mala lepią. Dycki, kiesi w chałupie, te cebule wisiały knoblochy powieszane wszędzie, a i po izbach. Bo ludzie wierzyli, że ta cebula fakt wyciąga roztomańte te wirusy, bakterie, ale cebula też była, odstraszała roztomańte złe moce, ale to wam kiesi jeszcze wyrządzę. Tuż jak sobie nakrążycie tej świeżej cebulę, docie sobie ją na talerz, to będzie taki naturalny filtr luftu, a nie trzeba będzie kupować żadnego elektrycznego filtra, bo one elektrykę żerą, a jeśli fungują, to żaden nie wie. A ta cebula to jest wyprugowany starucny sposób. Jak się waży poliwkę, piecze mięso, a i robi jajecznicę, to siedliski wciepuje do jodła pokrążaną cebulę. Gdo cebuli nie morot, to ta cebula się spiecze, ona się wyważy, no i coś pójdzie coś straci z tych właściwości, ale coś tam jednak zostanie. No a dycki ta cebula w jodle musi być, bo strzewa ją potrzebują. A idzie tą cebulę normalnie jeść. No najlepsza cebula jest tako, co je świeżo,
pokrążano. Jak robicie sałatkę z pomidora, to sobie wciepcie do tego cebulę. I o tak robię. Konsekwajca też tam idzie do tego pokrążać, pokroć. Cebula jest najlepsza, jak je świeżo. Jak dosi nim z ogródki, bo mieszka w mieście, to cebulę kupi u gospodarza. Albo w magazynie z jarzynami, ale to musi być taką cebula fakt od gospodarza, co ty cebulę ma na gnoju, nie na żadnych pruszkach. No a cebula je łacno, choć wszystko drożeje, ale cebula furt jeszcze je, to jest taka jarzyna, co jest jedna z najłacniejszych. To już za kilo się zapłaci parę złotych, a lyki, co byście mieli kupić w miasto tej cebuli, to kosztują kupa więcej, a będą furt jeszcze coraz droższe. Rostomili, mocie po takie obrazki się wam pokazały. 3. Jeden obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Wiecie, ja was pytam o to, co byście subskrybowali ten kanał Gwara Cieszyńska, bo chcę, żeby to poszło co najwięcej do świata. Potem drugi obrazek to macie taki film, co się wam można będzie podobał. To was pozywam, co byście się na niego podziwali. A trzeci obrazek to jest playlista. To są takie filmy, co są o jodle. Nie o cebuli, ale o jodle na cieszyńskiej ziemi. Dziękuję pięknie. Rostomili i bycie zdrowi.